Ju ju bebak lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Te bebak lok, icche digilunge ENT Millo se YouTube channelot ekkan teaser out oye. Ganno nangan olode Obeni Somar. Te teaser an start obo yo, dega jaide ekkan drone shot, buyot, te siyot mane nangan udege Obeni Somar ganno nangan. Tar poredi dega jaide Dangubi actress o Joya Chakma, te ekko sagol solonei loi, dup rongor sagol solonei loi, mujungedi dumuri dumuri ejer. Ta pijedi aro ekko dega jai, ta somajje obo parapang gurinei, thik age? Tar poredi next scene anot dega jaide olode iyot ye Dangu Prodip Bikash, te ekka dumuri durinei ikke guri Shahrukh Khano pose degi, Shahrukh Khano pose dinei di ta pijedi mile hoi eje, el buyot, se do drone shot-ot seno gom lage. Te last part-anot dega jaide olode waterfall-ot mane ekkan mane jhorna, je pani poreli se tara dijone adi jadon mane, dress-ano change oi se adi jadon. Te overall tinan scenes tara degeni iyot, te hobor pelunge mui singer-un lake Dangu Swamini Chakma ar Dangubi Tuina Chakma. Te tumi puri pelo nahi, Tore Dele, Elena Production se channel-ot gano release oye de Tore Dele. Tar poredi mui mone gorong ibe tarar second gan, dijone aro first, tara second time ei ganno gadon. Te mui mone gorong ei ganno dol obo. Compose gocche ganno te olode iye, hi hoide, Dangu Swamini Chakma. Te music olode Pillow Records, cameraman olode Dangu Firoz Chakma, thik age? Te tarare direction choreography guri de olode Dangu Tushar Chakma. Te mo aja gorong ei full music video bo hangar guri dol obo. Te tumi jani ebo song no sode oi, teaser an tomare hujuli gurim daba daba jene je sogoi ei video bo description ot se teaser link an di dim sogoi. Te aro special shout out to mane ENT Millo mane production team ore, jibe nahi producer age tar degong te por por gurine balukko gan mane Chakma gan te di di ejer, senotte hamakkai guri tare support gorana hub usit. Te tomare senotte hujuli gorong, jodi ei video bo tumi sotte oi ekka share guri do jiddur paro, aro se channel ekka support goccho. Te bebak lok, icche teaser review an olode iddur, jani gom pele mane video ekka like, comment, share guri diba. Ar jodi first time icche diya ei channel ot tomare hujuli gurim doye guri ekka channel subscribe guri diba. Lak pebong next video ot, se kom puchu no gome thakko. Bye bye, take care.